Houjik lamdam asida thokliba irang asina maram oiraga Leimaram Waroiching dagi lanjellaktuna Leimaram High School da hangba relief camp cha Leiba meeoi sing ase nattaba atoppa marim matana chingbagi yumda changjapham louduna Leiriba Singdi Leingak ki maikei dagi piba Khudongchaba sing Amata Phangdre leiri haina ngasigi assembly mifam gi 0 hour da oinam AC gi MLA Irengbam Nalini na house ki puning chisinkhre ngasi pangthokhiba assembly mifam gi question hour hek loibaga oinam AC gi MLA Irengbam Nalini na 0 hour gi Khudongchaba louduna hai mamang chahi gi May 3 dagi hurakhiba irang asida mahaki AC manungda leiba Waroiching hairiba mafam asisu chawna chaithing phangkhe irang asina maram oiraga mafam asigi khunja sing chenthoknaraktuna Leimaram High School da hangba relief camp da changjapham louduna leire adubu hairiba relief camp asida lehaudaba meeoi kaya amadi magi naknaba marim matana chingbagi mayumda leiba yaukhe makoi sing adu DC gi khuthangda relief camp singda leiriba singna phanghalliba mateng sing adu phangdana leire mari matana chingbagi yumda leikhiba sing asigi mari leinaba document sing su mari leinaba DC da pisin kiba leikre adubu ngasi fawba kari amata phangdana leire maram aduna awaba taraba sing asigi mateng kharada oirabasu pibiduna Leingak na piriba Khudongchaba sing ase phanghannabu hanabiyo haina MLA Irengbam Nalini na house ki puning chingsinkhe May ki tarik ahumda thokhiba adugumba irang aduna maram oirakanda oinam AC manungda leiba Leimaram Waroiching haiba mafamdugi meeoi singsi lanjellaktuna Leimaram High School da changjapham louduna madugi relief camp ama hangdana maduda mi sani ga kunipan leisar aduga madugi relief camp tuda lehaudaba mi samaga rani panama matamduda aki tujung poktana relief camp ta leraga masi Khudongchaba si phangani haibana singba khanghodaba magi mari matagi memda leikhiba mi samaga tarani panama Houjik si atoppa mafam singda changjapham louraga leirisar hairiba mi samaga tarani pansi relief camp ta lehaudaba na maram oiraganda aikhoi gi government na pibiriba Khudongchaba singsi makoi Phangdre sar aduna makoi singsi masi makoi phangnanabagi damakta aikhoi gi DC da makoi gi list maruiba document loina bisankhre adubu Houjik phawgidi makoi phangba leitri masi athuba matamda phangnanaba tawbiu sar